ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤ ngasi ingagi taraga humdoini panba tang kunga tare tha taruk lisingani kunga taruk ing thangji numit asigoi bara sifal miyamda paudamjari ahan baloko chaba mes rasifal nasang naran chakot pa pau nungai ba taja ba miyam ga mari phagat panumini angam manna chanbi badi hanagum khajiktang watkani leisa pahing yone nungsibana di chali thoni polam leina pu kismis bris rasifal hakchang nungai jaba miyam ga mari phagat pa yengnaba lerambasu hanthar panumini marup khanba heitrabadi naral mayeng tagani kaugno leisa pahing yone ning jemo pasa gani thoni polam leisini angangba mithuna sifal asawba amadi pingbana kainaba yai ingthau sendong tanbadi chauna kana jagani anoba thorum pangbada nungai jagani leisa pahing yone mari yamna phai thoni polam leisini angangba karkara sifal asa chaurunu matam mangbane hengani kanthadan waya phabasu ningba kainingai ni loksing chawba yi wata ba yamna kanagani leisa pahing yone charang na bana mangjagani thoni polam lei higo singara sifal paraki loksing chawbana khudaki oiba wareb lobada kairoi amadi mina laksaba ngamloi irang purbadi sading hengani leisa pahing yone laibak phaba wadi thoni polam lei angauba sen mathang de lokot chaba kanyara sifal thawna amadi loksing phudok matang chagani wakhal thokani afaba thoram panghauba asingba sakani amadi chakhutkani leisa pahing yoina ningjaba thungani thoni polam lei angangba tulara sigifal wanom thonom kanagani yenabada mai thiba leroi afa pun koksagani khana chainabadi pangde ingthabana mafagani leisa pahing yoina ikai khumna bigani thoni polam lei angangba brisika sigifal lai guru na yamna sanbigani laibak su phaba anoba sada ngaujaba numini huranba mahu chawbanadi hanagum tathi leisa pahing yoina landabana bai paksagani thoni polam lei higo dhanurasi fal miyam ga mari phaba watpa yegnabana pangalakpa parki loksing sonbana khudaki oiba warep lowdabana phagadaba numini leisa pahing yoina asa chawru khinu thoni polam leisini angangba makarasi fal sen thungi lamda chawna kana jagani khudung chaba lohho asawbana mangoi narabadi nasana nai kainagani sokpangani leisa pahing yoina wangang thokpa lugani thoni polam lei asangba kismis kumrasi fal mipairamba koksarani oje oithak tanbada khusaw thahoro tawbatati nolukpa amadi miyamna yanaba chatpadi phagani leisa pahing yoina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba aroi boina lokhachaba minarasi fal hakchang nungaigani afaba loksing tansinba ngamjagani miyamga mari phagatkani mahu chawba dagidi seksilu aron manganganu leisa pahing yoina mari phagatkani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soitan ki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasi oiba rasifal khwai punapu amukan loisilakpada rajen khumukchamna mayambu khurumjari